אזוי איז דאך כרגיל אז אין יום התענית וואס דאס איז דאך אן עת רצון, איז דעמאלט איז דער אויכעט דער זמן בפרט לאחרי תפילת מנחה, וואס דעמאלט איז מען דאך ניט אזוי פארנומען מיט ענייני מלאכה, אפילו ווען דאס איז דאך ביום חול המותר במלאכה, איז דאך ווי ס'איז געווען אויך בזמן הש"ס, איז זיך דאס פארענדיגט נאך קודם חצות, פארענדיגט אין דער צייט, אז צו מנחה צייט איז שוין געווען דער זמן פנוי פארן ציבור אויף צו הערן די דברי כבושים, און ווי דערמאנט כמה פעמים איז דאך דברי כבושים אויך ווי דער אפטייטש פון כבוש עון, אז ניט חס ושלום אז מען מיינט עפעס זאגן אויף א אידן, נאר מען זאגט, מען דערמאנט דעם אייבערשטנ'ס זאכן, דעם אייבערשטנ'ס טאן, אז מיט וואס פארנעמט ער זיך, מיט כבוש עון ותשליך במצולות ים כל חטאתם, ואדרבה דאס וואס ווערט אין במצולות ים בלייבט דער ענין וואס דאס איז א חטאתם, אבער דאך דאס וואס זדונות נעשו זכיות ביז זכיות ממש, איז פארקערט וויבאלד אז דאס איז פון תחתון תחתון ביותר פון מצולות ים, איז דערפון פארשטאנדיג אז די עליה אין אן אופן פון זכיות איז אויכעט ביז למעלה מעלה שאין למעלה הימנו. און דאס האט זיך אויכעט א שייכות צו יום תענית בכלל וואס איז אן עת רצון, ס'האט א שייכות מיוחדה צום יום תענית פון איצט פון היינטיגן תענית, וואס דאס איז א תענית דחוי, ס'האט ס'דארף דאך זיין שבעה עשר בתמוז, וויבאלד אז ס'איז געווען שבת איז דערפאר מאכט מען דאס אין אן אופן פון דחיה. און דאס דערמאנט גלייך אויפן סיפור אין גמרא אז כיוון דאידחי אידחי איז גאר געווען א קא סלקא דעתך, און דווקא פון דעם וואס איז פארבונדן מיט מסדר זיין די שישה סדרי משנה וכל השייך לזה, און רבי אז דאס זאל פועל זיין אז מען זאל דוחה זיין לגמרי, ובפרט נאך אז דער עיקר טעם בזה. אט איז דער ענין וואס דאס איז א ענין פון מעשינו ועבודתינו, און ווי דערמאנט פריער אז אפילו אז ס'איז אמאל געווען אן עוון, נישט געווען דער ענין פון כבוש עוון, ביז וואנעט אז דאס איז במצולות ים מיט אלע ענינים ופרטים האמורים לעיל, און דאס קומט נאך אויכעט צו דער ענין פון כיוון דאידחי אידחי. איז דאך דאס א דיחוי לאחרי דיחוי, וואס דאס איז נאך מער מקרב און מאכט נאך שנעלער אז פון דעם דיחוי זאל ווערן דער ענין פון בטל, און כפסק דין הרמב"ם אז דערביי בלייבט נישט שטיין, נאר אדרבה ס'ווערט למועדים ולמועדים לימים טובים ולמועדים. והאמת והשלום אהבו, ובפרט נאך אז מען האלט שוין אין א ריבוי זמן, לאחרי ווי נשיא דורנו דער רבי דער שווער האט מסביר געווען ווי אזוי משום עמדו הכן כולכם דערפאר וואס אלע עניינים האט מען שוין אפגעטאן און אויכעט דער ענין פון כפתורים איז שוין אויכעט די כפתורים אויכעט פארפוצט אלע צוגעפוצט על אחת כמה וכמה די לבושים. על אחת כמה וכמה די גופים, על אחת כמה וכמה די נשמות, ממילא ווערט זיך דעמאלט דער געשריי ביתר שאת וביתר עז עד מתי, וויבאלד אז די אלע עניינים איז שוין דורכגעגאנגען צענדליגער יארן זינט דער נשיא הדור וואס הנשיא הוא הכל, און וואס זיין נאמען איז דאך אויכעט מורה אויף דעם ענין פון הגאולה, וואס דאס איז דער ענין פון יוסיף הוי' ידו, און יוסיף הוי' לי בן אחר, אז פון דעם אחר האט מען שוין געמאכט, פון אלע אופנים אין אחר האט מען שוין געמאכט דעם ענין פון בן, ביז וואנעט א בן יחיד, ווי כתורת הבעל שם טוב, א יעדער איד ביי דעם אייבערשטן איז דאס ווי א בן יחיד ביי הורים זקנים שנולד להם לעת זקנתם וכמדובר כמה פעמים, וואס דאס האט אויכעט א שייכות מיוחדה. אז דאס איז דער ענין פון תמוז איז דאך ביי חסידים אנגענומען, און פון זיי איז דאס נתפשט געווארן בכל העולם כולו, אז תמוז איז דער חודש הגאולה דורך דעם נשיא הדור, וואס דאס איז דער רבי דער שווער, וואס הנשיא הוא הכל, און ווי ער שרייבט אין דעם ערשטן בריוו אין צוזאמענהאנג מיט זיין גאולה, אז לא אותי בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, נאר די אלע, און רעכנט דערנאך אויס, אנהייבנדיג פון שומרי תורה ומצוה, ביז אט די וואס אשר בשם ישראל יכונה, וואס אמאל איז ביי זיי געווען דער סדר אז דער ענין פון ישראל איז ביי זיי געווען בגלוי מער נישט ווי דער ענין פון שם ישראל, וואס אף על פי שחטא ישראל הוא, און אויך דאס איז ביי זיי געווען אין אן אופן פון א כינוי, וואס דאס איז דאך ניט דער עיקר השם, ואדרבה דאס איז גאר א טפל לשם, ביז וואנעט אז בשעת ביידע שמות בלשון הקודש, אדער ביידע שמות אין דעם זעלבן לשון, אף על פי וואס דאס איז ניט לשון הקודש נאר א לשון חול, איז אט דעמאלט איז דאך דער דין אז מען שרייבט ניט המכונה, נאר מען שרייבט די אתכריא כמדובר כמה פעמים. וואס דאס איז אויכעט כמדובר וויבאלד אז מען געפינט זיך אין חודש הגאולה, און אין חודש הגאולה האט מען שוין געהאט י"ב י"ב און י"ג תמוז ביידע, ובהמשך אחד, בהמשך צו יום השבת, און דערנאך האט מען שוין אויכעט געהאט דער קיימא סיהרא באשלמותא פון חודש תמוז, און גלייך פון די השלמותא פון חודש תמוז וואס דאס איז חמשה עשר בו, איז מען גלייך געקומען צו ששה עשר בו, איז דאס געווען א ערב שבת קודש, וואס דערמאנט גלייך אז דעמאלט איז הכל מוכן לסעודה, און ס'שטייט כי טוב מאוד, נאך מערער וויפיל ס'שטייט אין יום השלישי, שטייט דווקא ביום השישי, און דערנאך איז גלייך פון ששה עשר בתמוז איז מען גלייך אריינגעגאנגען אין יום השבת קודש, וואס דעמאלט איז דאך אין עצב בו, ואדרבה ס'דארף זיין דווקא יין יין ישן ובשר שמן וכמדובר כמה פעמים, און אפילו ווען מ'איז דוחה דעם וויבאלד אז מאיזה סיבה שתהיה שאינה מובנת כלל איז נאך נישט געקומען משיח צדקינו ביום השבת און מ'האלט שוין ביום הראשון, ווערט זיך דעמאלט דער געוואלד נאך מערער עד מתי, ובפרט אז דאס איז יום הראשון וואס קומט גלייך נאך חמשה עשר און ששה עשר און שבעה עשר בתמוז, וואס דאס איז דריי ימים נאכאנאנד אין אלע אין אן אופן אין קביעות שנה זו, אין אן אופן פון קדושה ושמחה, איז דאך פארשטאנדיק אז וויבאלד אז מ'האט די חזקה פון ג' פעמים פון שמחה, יום שמחתכם אלו השבתות, און דער לפני זה דער יום ששה עשר און יום חמשה עשר איז דאך אלץ געווען עניינים של שמחה, בהמשך פון ימי הגאולה, ווי מ'האט זיך אויכעט געבעטן אז מ'זאל מסדר זיין, און זיכער האט מען אזוי געטון בריבוי מקומות התוועדויות אין יום השבת קודש, וויבאלד אז דאס איז דער שבת וואס אין אים איז ויכולו און שלימות פון י"ב און י"ג תמוז שלפני יום שבת זה, און וואס י"ב תמוז האט זיך אויכעט דעם ענין וואס דאס איז דער יום ההולדת פון נשיא דורנו, וואס דעמאלט איז דאך מזלו גובר, איז דאך פארשטאנדיג בפשטות אז וויבאלד אז מזלו גובר און ער האט מסביר געווען און מאריך געווען און מפרש געווען און געהייסן מפרסם זיין און מפיץ זיין אז דער ענין איז וואס מעשינו ועבודתינו איז שוין לאנג כלו כל הקיצין און שוין לאנג צוגעפוצט די קנעפלעך און מער נישט וואס ס'דארף זיין עמדו הכן כולכם, און דאס איז מען אויכעט שוין עמדו הכן כולכם שוין א לאנגע צייט ובפרט איצטער די דריי טעג נאכאנאנד וואס קומען בהמשך צו י"ב י"ג תמוז האט מען זיך די דריי טעג שלאחרי זה, און אויך אפילו אז ס'קומט שוין א ענין פון א תענית, איז דאך ווי די גמרא דערציילט אז בשעת מ'האט א תענית. תענית דחוי, איז אפילו בזמן הש"ס וואס דעמאלט איז דאך געווען נאך קודם ענין פון מעשינו ועבודתינו, פון די הונדערטער און הונדערטער יארן פון מעשינו ועבודתינו שלאחרי זה, האט מען שוין דעמאלט געזאגט אז כיוון דאידחי אידחי, ביז וואנעט אז רבינו הקדוש האט געוואלט מבטל זיין דעם גאנצער ענין פון דעם תענית, במילא איז דאך פארשטאנדיג אז מען בלייבט נישט שטיין דערביי, נאר ס'קומט גלייך פון דעם ביטול התענית, קומט גלייך די הפיכת התענית, וויבאלד אז מ'איז שוין געווען דער כובש עוונותיו, און במילא איז דאך פארשטאנדיג אז פון מצולות ימים תחתון שוין תחתון למטה הימנו, ווערט די עליה אין בערך זה, וואס דאס הייסט ביז למעלה מעלה שאין למעלה מזה, וואס דאס איז אויכעט בפשטות דער ענין פון פרשת פנחס, וואס דאס איז היינט איז דאך דער יום ראשון פון פרשת פנחס, וואס די וואס עניינו איז דאך אז פנחס איז דאך געווען הוא הודיעהו מבשר טוב, וואס דאס איז זיין תפקיד און זיין שליחות, אז מבשר טוב זיין פון די גאולה האמיתית והשלימה על ידי דוד מלכא משיחא, און ווי די גמרא זאגט אז אף על פי אז מען געפינט זיך אין אן ארט וואס דארט איז נישט געקומען נעכטן פנחס, קען קומען אין דעם ארט אויכעט דער ענין דער ענין פון דוד מלכא משיחא, און דוד מלכא משיחא אליין, וויבאלד אז ער איז געקומען אין א מקום ווי טבריה וואס טובה ראייתה, וואס דעמאלט ווערט דאס אויכעט, בפרט נאך אז דאס איז דאך געווען אין א מקום גבוה, במילא איז דאך דעמאלט בכל מקום שהוא ובאיזה מקום שהוא, קען גלייך קומען דוד מלכא משיחא בפשטות, און מיט אלע עניינים וואס זיינען דערמיט פארבונדן, ועוד והוא העיקר, די גאולה האמיתית והשלימה, תיכף ומיד ממש, ובפרט נאך ווי כאמור, אז מען האלט שוין אין יום ראשון פון פרשת פנחס, וועט מען זיך דעמאלט פארשפארן דעם ליינען לאחרי זה, וויבאלד אז מען האט שוין געלייענט בלאו הכי, ס'קאן דאך אבער זיין אז ס'איז דא ערגעצוואו א מנין וואס דארף ערשט דאווענען מנחה, וועט מען אהינצו גלייך מודיע זיין אז הנה כבר בא, ס'איז שוין געקומען די גאולה האמיתית והשלימה, ממילא דארפן זיי זאגן אין מנחה אלע עניינים של שמחה, אפילו אז ס'ווערט א ענין וואס איז שאלה צו מ'מעג מפסיק זיין אינמיטן פון תפילת העמידה, איז דאך בשעת די הפסקה איז אין שמע קולנו, איז אט אט דעמאלט איז דאך דא דער ארט וואו מ'שטעלט אריין כמה עניינים נוספים, ובפרט אזא מין ענין און אזא מין הוספה, וואס דאס איז די בשורה טובה צו א אידן בקצוי תבל, ער זאל וויסן זיין אז הנה כבר בא, און ס'איז שוין געקומען, עס האט זיך שוין אנגעהויבן די גאולה האמיתית והשלימה, וואס זי האט זיך אט אט דעם אויפטו, אז גלייך ווי זי הייבט זיך אן, האט מען גלייך דעם סיום ושלימות שבזה, כמדובר כמה פעמים אז דאס איז דער אויפטו דווקא פון גאולה האמיתית, מה שאין כן די גאולה אפילו ווי ס'איז געווען פון גלות בבל, ולאחרי זה די אנדערע גליות פארבונדן מיט פרשת חוקת און פרה אדומה וואס דעמאלט רעכנט זיך אויס די ד' לשונות כנגד די ד' גליות וכנגד דעם ענין פון פרה אדומה וואס זי איז דאך פארבונדן מיט וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם דערפאר וואס לפני הוי' תטהרו, במילא איז דאך ווי דערמאנט פריער אז ס'איז ניט נאר דער כובש עוונותיו נאר ס'ווערט אויכעט לפני הוי' תטהרו אז די תשובה דערגרייכט נאך מערער ווי תשובה וועגן וועלכע ס'רעדט זיך על דרך הרגיל, וואס אויך די תשובה האט זי בכח אויף גלייך אראפברענגען און מהפך זיין עניינים בלתי רצויים לזכיות, על אחת כמה וכמה תשובה עילאה, וואס עניינה איז דאך אז זי איז פארבונדן דווקא מיט שמחה, און פארבונדן דווקא מיט יחוד פנימי, וואס דאס איז דער יחוד פנימי פון מוחין, וואס דאס איז פארבונדן מיט לימוד התורה מפי הקדוש ברוך הוא. וואס דאס איז די בפרט נאך תורתו של הקדוש ברוך הוא איז דאך דעמאלט דער יחוד פנימי, וואס דאס איז דער ענין פון תשובה עילאה ביז אין תכלית השלימות, וויבאלד אז דער וועט זיין דער לימוד התורה תיכף ומיד ממש, וויבאלד אז גלייך ברגע זה עצמו ברגע שני של אחרי זה קומט גלייך משיח צדקינו, וואס ער איז דאך ביידע זאכן אי משיח אי הרב וואס ילמד תורה את כל העם כולו, איז דאך פארשטאנדיג אז וויבאלד אז ס'איז דעמאלט אויך די צייט פון תורה חדשה מאיתו תצא פון דעם אייבערשטן, איז אט דעמאלט אויכעט דער לימוד פון משיח צדקינו אויכעט פארבונדן און ס'ווערט היינו הך מיט תורה חדשה מאיתו תצא פון דעם אייבערשטן, ועוד והוא העיקר אז ס'ווערט שמים חדשים וארץ חדשה, פון שמים וארץ ווי זיי זיינען איצטער, ווערט דאס ברגע כמימריה, און רגע כמימריה ממש און נאך שנעלער ווי א רגע, א רגע האט זיך א מבצע, דארפן דארפן זיך אויסדריקן צוויי נקודות, מה שאין כן דעמאלט איז אפילו דאן ניטא קיין צייט אפילו אויף איין נקודה, ווארום ס'דארף גלייך זיין די גאולה האמיתית והשלימה בתכלית השלימות, וואס ווי אזוי איז עס בתכלית השלימות, אז בנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו איז ערויים ענני שמיא, שטייט יעדער פון אונז בתוך כלל ישראל און נשיא דורנו בראשינו בארצינו הקדושה און דארטן ירושלים עיר הקודש ובהר הקודש און אין מקדש אדני כוננו ידיך, דער בית המקדש השלישי, וואס דאס איז דאך דער ענין פון חזקה, ווי דערמאנט אויכעט פריער די חזקה פון די ג' ימים און די ג' ענייני שמחה, וואס דערפאר וועט מען אויכעט מסיים זיין ווי מ'איז מסיים אלעמאל מיט דעם ענין פון מאכן יעדערן פון אייך אלס א שליח, מיט א ענין פון א נתינה פון ג' שטרות פון ג' באנקנאטן און די ג' דאלאר, און ויהי רצון אז ווי אפילו אויפן דאלאר איז שוין אויכעט אויסגעקריצט אדער אפגעדרוקט אז דעם ענין פון אז דעם אייבערשטן איז איר טראסט, וואס דאס איז דאך ניט דער פירוש פון אמונה סתם, נאר טראסט איז דאס פון אויך פון דעם ענין אז די אמונה דערגרייכט אזוי ווייט אז אלץ וואס ער האט גיט ער אפ מצד דעם טראסט, וויבאלד אז דאס איז די אמת'ע אמונה וואס נעמט דורך כל הענינים, וואס דאס איז דאך אויכעט א אמונה פון א אידן נעמט זיך דורך כל איבריו וכל עניניו, ביז אפילו דעם עקב שברגל, ביז אפילו די לבושים זיינע, ביז אפילו די קנעפלעך פון זיינע לבושים, ווערט דאס אלץ דורכגענומען דורך דעם ענין פון דער אמונה, און דאס ווערט אויכעט אז ער דארף ניט אנקומען צו אמונה, דערפאר וואס תיכף ומיד באפרייט אים דער אייבערשטער פון דעם ענין אין אמונה, און ס'ווערט ווי געזאגט אין די מבואר בארוכה אין ליקוטי תורה וועגן די אמונה פון לעתיד לבוא, בנוגע צו דע את אלוקי אביך, וויבאלד אז לעתיד לבוא וועט זיין דער דע את אלוקי אביך שלא בערך מערער ווי איצטער ווי דער סיום אין סיום הרמב"ם וכמדובר כמה פעמים, וועט דעמאלט אויכעט זיין די דעה אין א דרגה נעלית ביותר, ביז וואנעט כמים לים מכסים איז דאס נאך אלץ ווי די אין דעם סיום פון דעם רמב"ם, אבער אין דעם סיום אין רמב"ם פון הלכות המשיח ומלחמותיו ובהקדמה אז בזמנם ההוא וועט נישט זיין קיין עניינים בלתי רצויים און ס'וועט זיין מעדנים כעפרא בפשטות פרנסה נאך איידער משיח קומט און מער וויבאלד אז דער זמן איז שוין געקומען און נאך איידער משיח קומט בגלוי האט מען שוין די פרנסה בהרחבה במילא האט מען די פרנסה אין אן אופן פון מעדנים, און דאס אינגאנצן ניט תופס מקום מצד הרגילות בזה, וואס דאס איז דער פירוש הפשוט פארוואס זיי וועלן זיין כעפר, ועוד והוא העיקר, אז ס'קומט תיכף ומיד דער המשך אין רמב"ם לאחרי זה, ועוד ועיקר אז ס'קומט תיכף ומיד למטה מעשרה טפחים, כמים לים מכסים. און מען האט אויכעט פנחס זה אליאב וואס האט שוין אנגעזאגט די בשורה טובה אין טבריה וכיוצא בזה, במילא קומט גלייך למחרתו וואס דאס איז היינטיגער טאג אין פרשת פנחס וכמדובר כמה פעמים, און מען ציילט די שבטי ישראל, און מען ציילט אויכעט דעם שבט הי"ג צוזאמען מיט שאר י"ג שאר לוי אחד, ועוד והוא העיקר תיכף ומיד ממש.